ngimla ban buri habakimi kijing syakren syaken tho man kapor ya company sina surok ka NHIDCL ya kijing bom maramot ya ki surok ki bakanega company ka shimti ban sina hapo kanega jela la ban sakhi bakiriu pat ba ki ut ki nambha ya kijing thliu jingpe ke surok NH6 Hasonapur Sonaperdi Kuliang Pertakuna bat kiang kabahap hais jain tahil district ya kane lapha da wei uri pat ba unong song snong ketika than ule thu kane kijing sniu pal ka surok kelawan ra kijing sakut yegi kali nadu ka ar fly terik rempang hadu menta kabala pentut ya kayat kayeng upat ba om tangkata bawat ki kalikit nongpang ki ambulan seru kim la light man ki Shu bas ngausun kelong pergi kena pule kim jupoi biang por sekul bat ki hap banyat dak kejat. Ule tu kene kejik sniu ke surok nerus nem arajar arpulai bawat kinong elam snong kilej banyak kendu yu sembut menteri rangba sorkar jela Henry hadu menta klempan le i iki dakishin ban maramot. Ulapan pau benta pakanong mi khmat kate kathan ke kong Santa Mary Sila kelapan dep ila kejong ke kamram kum ke MLA ban pensengau hapo ke ying dorbar halor kene ke jing sniu ke surok kalong bet setengah kamram ke sorkar pada company pan maramot ia kete ke surok. 5 दिन से ब्लॉक है 5 दिन से पूरा रोड जाम है अभी न्यूज में देगा उधर 6 बजे अभी तो खाना भी नहीं खाया 6 बजे की तरह ब्लॉक में खाना नहीं खाया नहीं खाया इतना तकलीफ है ना गवर्नमेंट नहीं बनाया तो रोड रोड बनाना चाहिए बड़ा रोड को आपका कितना दिन ब्लॉक हुआ 3 दिन खाना वाना मिला रास्ता में नहीं मिला सर दिक्कत है किया जाए आप लोगों की सेवा के लिए देश की सेवा के लिए हम लोग अपना क्या करें जान जोखिम में उठा करके आप लोगों के लिए मुसीबत का सामना कर रहे हैं देखो गवर्नमेंट और रास्ता भी का कोई ध्यान नहीं है हम लोगों के ऊपर ड्राइवर खा रहा है कि नहीं खा रहा है नाश्ता किया कि नहीं किया उसकी चिंता उसको है नहीं ये तो रास्ता का हालत इतना रास्ता का खराब से बर्बाद हुआ है कम से कम रोड पे कुछ नहीं कर सकती तो रोड का गड्ढा तो बना सकती है रोड हाँ, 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 तो गड्ढा वो तो बना सही बात सकती है गाड़ियाँ टूट रही हैं मालिक को क्या जवाब हम लोग देंगे मालिक बोलेगा कैसे गाड़ी टूटी कंफ्यूजन में पड़ जाता है मालिक गाड़ी कैसे टूटी किधर लेके गया गाड़ी ठीक हम कोशिश करेगा पहुंचाने के लिए उधर न्यूज़पेपर में Kali ini jeng blok macam kay mentah po senong kiang nadu Sonapur aduk mentah kadang jor jeng blok nadu arpulai tarik aduk kena ke si tarik mentah ka si teng sengi jeng blok ke besar kay kermen bag sarkar kan le ai namar ke jeng ke beriu am tam ke nongpang ke kena school jumlah suban poe biang poe school ai kelong ye le yo le haru दादा कितना दिन ब्लॉक हुआ आपका आज 3 दिन हो गया 3 दिन खाना वाना हो गया रास्ता में खाना तो कोई मिलता है रात का लिए ठीक है हाँ सर मीडिया ले pelat sikit ni ni tak kena le kan tahu lah ni ke jing jing kali ke de Pemar pedeng ke senong kiang lembah ke National Highway NH6 kene jing jing kali kala sedang nadu ka arpulai tarik benai baar barhadu menta si tarik kadang long baik kumju kali ki ya ban ya tang baki
ting bun ki khep ki ba ngi sakut be kunta ke jing yai jing ying jong ru pai ba kalong ba adu kata ta kam tam kena school kumla ban poi tista school bang bagi kali ki haban yai bagi kedat isnai kam tam ki ambulans ki bakit ye ki bru ke bepang Oh, kidon ki ambulans ru ki bom yo yat. ya ki don be ba am glem kum to le ke por mit sipo bje ai tulong ba kenja kum to yo sngo ba ke jing pa ke siren di ambulans Yong yang kali ke ya ke ba mentang ke video ngaring ke dai ha kiang kabahapan and lah. 6 East Jantia Hill District. Hil. Te kum kutu video ngalai keren matu driver ong yang bahadu san sengi kela sakut ba juyok kerja ban bamru. Nomor ong la tre stom na menta jingi ba ban pempoi ke bam. Ong nagawe ke daru sya tim hau malik jong nomor ke sipang kela keng ki spring keng ki kron sipang ki jing thai ki tayar ong. Te ong kumno minyak kali kumno tu driver jubab janga ke. Banga la kali jing kali yu. Te kene ke jing galong ke bahasa bapalat wat hangi ki bah hapo senong kum neru bangi le yo tang 10 minit la poi sio kisim hadu sekenta lai kenta ban poi sio galong ke ba sosat do kata-kata ke kedau hi ke wei galong ke jing blok ke de sedang nadu nate na sonapur ke bagi kot ke sona perdi kiting he kitliu kitliu ke ba long la sui long pun ba i beng geng mendon baramot mendon bai pej ya ke surok Tina kaliang ka NHI company na yang sarkar. Tingin kum kiri pa iba tingong be ke sarkar hi. Namar nadu kamde ka bakai ban sakut tikali hadu sausan singi. Namar highway ke day ban yai like be tikali ma. Hai. Kene te kamde syu ka highway kala day ka long kum ke sorok. Ka bas new tam ke bas new ke. Pe gi jingking ru gidon gi benta kum te hafta kuna. Amar jan ta kuna gadon ke jingking ke ba kitliu ki behek kala jan kut ke jingking ro tang ba mdon ba pen bahai ka do menta rock hi ka las new na do last year hi begitu ki benai liur Hai. poi ki benai liur ke poi Oktober kila pendap kini kendo gitu ki long gitu kendo kumido bertha ti ka baptu Hai. isi pendap repair gitu kan hai repair melu melang tu nanyu kali ka nang sliuban ka nang yarapan persniu susu sorok nalor kata sa pum ubala long double triple bat hapo kiuja hapela syaru kin runggi pum Dah selapat ketik. da slap ti da telang pat pum ya mensua ya mentah mentah de kong Santa Mary Sela i ngam kena re ke kamanga ong ba ilaya keren hi ha sembling i tang ba mono ba pentre badai ki perslam namar ki ong si ong kene ki benar bladep nga yo sngo nde bang yo sngo da titi kenai ba ki ni kendai snong garang ba snong le kendu yo Deputy Chief Minister ba Preston bat ula kular ban sna te tit lano kin sna tit tambah kowe kolong ka ba pen ingnut ingin namar tang hang ne hayor kala isam jing ya ingin man leite po snong ngimla tu ban akap nya sakut borok da de lagi permit mdan ba pelai kali te la sakut be kolong overtake overtake truk la ya sakut para kali Atau ngi gitu truk gitu try gitu. Ngi ba kamde ki per blok jo ki turu try na. Itu truk ki bangering kidai ka dau ba ka de hang te ha pertakuna takuna bat hajan kuliang kajaka badon kat ki ong ha chene ka tolong sarama ta ka don ki jingking ka bakim ha ba ke jan kut ru ki don ki fliu bah Dengan tu boy stay mandir Senapur ki kitar ki long itli ko beha nda ke sorok ki kini ki trok ki yai ki long ke shu long kuman ur kum to ting ki keng ki kron ki keng spring ki sakut
Anda kisah akut kalau ada sniubok sak baru arliang telak sak. Kedau bak kadai kata. Tang kita serai mo nel dan syuk mo serai. Jadi tang kita pibak kedau bak. Hmm. Kedau ba kemdon ba. Imat kini ke sorkam ne kini company kamdon jing temu su ban pan bahaya ne surok. Ah. Jadi pe jengah marwe ki. Hmm. Dan jing temu su ban pan bahaya ne surok. Pe ki kon giti jengi adu berfilik rung haki school ru. Nama school kadon harus surok. Rok ki band. Ki kamera kelas berok lah pum lut. Coba lut di uniform. Duk kalau air kam kuy syuk bering musim. Ini lagi keborong badan jing ha national highway kelong Korbatia le kamtam de la rong lut pum sukmut. Korbam ro kiu ja ki pela pum sudah. Tengah su appeal kerpat ya ke sarkar boleh mempengkolai ke. Banyak dingerap yang ki coba nakarmen ke dingerap yang ki di media ki news channel mah menyerap info ilam kena kubor